Pato! Eli! Giulia! Puggineddu! Papaya! Ah, inoghe ses, Pocoyo. Non so si... Bene inoghe. Oe, Pocoyo. Oe! E tando, Pocoyo, ite est a fàghere oje? Ah, as bidu cussu? Ischis ite est, Pocoyo? Pro ite no agiudais a Pocoyo e li nais ite si nat? Est unu telèfono! Drin drin! Custa cosa curiosa si nat telèfono e a bortas sonat goi. Pretzisu 'aghet drin drin e cando 'aghet drin drin cheret narrer. Ah, Pocoyo tenet un'idea. A ube andas, Pocoyo? Ah, pòmpia tue a Pocoyo. Ah, pescia si l'agradit a allegare in un'àteru drin drin. Est una bella idea. Est ca non so sicuru chi unu telèfono podat allegare in unu rellògiu. Custu no l'est agradiu pro nudda a Pocoyo. Ma non t'arrendas. Chie ti podet agiudare? Millu Pato, pròpiu su mamentu de si merendare. Dio narrer si Pocoyo li 'eret a mustrare carchi cosa a Pato. Telefono! Oh no! Pato tenet meda gana. E unu pato chi tenet gana pescia sègiu a mandigare. As intesu? Est 'aende drin. Paret una boghe. Pro ite no ascurtas su chi nat, Pocoyo? Pròpiu tue, pro ite no? Como, Pocoyo, ischis ite si narat su telefono dopo chi 'aghet drin drin? Si narat, Prontu? Prontu! As cumpresu bene. Pro custu servit su telèfono, podes allegare chin amigos, mancari chi sian innedda. Però mi dimando, chie podet èssere mutinde? Calicunu podet nàrrere a Pocoyo chie est? Est Eli ch'est mutinde su telèfono. Jai cardau! Bravu Pocoyo! Eli 'aghet una 'esta, est mutinde pro custu. No est su telèfono una manera intelligente pro allegare chin amigos? Como bi sunt totus e mi paret chi la sunt colande meda bene. Gràssias a Eli e a su telèfono, craru. Adiosu, a mèngius bìere.